Apo Leo, good morning. Kadagitay taga Santol, welcome. Good morning. Kastamot dagitay pumarukya dito Our Lady of Guadalupe. Di pa ila nagtaraok ti manok datoy dagiti Santulen umanaba abdan. Nagsapadan samo di dan samo naturugan. Ngala nung mampay kasta welcome ken nasayaat nga pa nagdalyasat niya. Dahil ibanghelyo tayo kasla nabayag nga topic kinapakumbaba nabayag nga topiko tayo ti panakaitantanok nga haang ko mga iso masurot no agserbi tayo iti imatang ni Apo Diyos. Kanudad duma, kunana ngamin dito ibanghelyo tayo, dagiti iskriba ken pariseyo, mamaestro tilinteg, nalaing dang agisuro, ngamhaan da aramiden dayjay, isursuro da, hipokrito kunana da itoy. Kanudad duma, uri da tayo mat nga agserserbiti simbaan, naglakat agisuro, ngamnod dumanon di aramid, agbaliw, oray dagito yung kasla ko mamo dagito ni the mother butlers mo dito apo amoy ti meaning ti MBJ managisupot ababagrupo ti babae nya ket tinai-train kadakwada dati grupo dati mission da umay mangsalwad kadagiti alikhamen ti simbaan dalosanda aywananda uray masokatan dijay padi amin nga nagyanti simbaan kukwada dijay ti kapintasan a misyon nga naitig kadakwada kano medyo agkurakurarap kan ko nakadakwada ta lektor dang imuna no medyo agkurkurarap kan bay amon ipasublat mon ta ag mother butler kan ta makita yu dijay misyon o awan tinangato kin nababa iti misyon ti simbaan ko nakadakwada. Daha nga gaputa, PPC ka, padi ka, madre ka, barangay pastoral leader ka. Kasla na nga to ka ngam dagiti sa kristahan kada paradalos, ay haan na baliktad. PPC datoy, Paris Pastoral Council datoy. Amuyo ti meaning ti PPC, para paapas sa church. Tanudad duma, nohaan nga nasayaat di panangi manage ti grupo ti simbaan kunanangar di may nga tatang ayan na ni mamang mo na pan nakimiting papang jay simbaan nakimiting nga inya nga rod madamag ko kada mapan di simbaan haan nga mapan makimiting mapan makiapa. Tadaga jay PPC aga-apa da kontra mother butlers, kontra CWL, no awan makaapadan, nohan nga pinansin ni Apo Padi, uri lag pilpila yun, kontraan da, into no asla nga minudad duma, no maikkan ti tao ti akem, agbaliw. Kasla dito ibagbaga na, ori dagito iskriba ken pariseyo, dagito mamaestro tilinteg. Ti umuna purpose da dati, aga kasla mo la kanya tayo. Kasla mo la politician kada padi. Idi tartari gagayan tayo, kasla ko mano padi, apo idi matartari gagayan ti maordinan, nakapakpakumbaba ka, nakasansanto ka, nakadumog ka nga aglulwalaw. Idi na ordinan nga mati mo, idi timid na, hamatan nga pa isuraw. Kaslamat kanyayo, pinili na kayo. Wow, dahil man ti pagbalinan tayo nga PPC, apayan na pakumbabamot. Ni habang bumaybayag, iti position na, nga tuma, di timid na. Lat-lat sapatos na, di na panabuli, di ko, 3 inches mo di heels nan. Ngumato, naging gana nga. At dapay may isang parokya nga, dahil GPPC President na, apo, jak mo. 150 years nga iso ti presidente. Hanna kayat ti masukatan. Kunana aging gana nga matayak, siyaklat ta. Ay siyaklat ti Paris Pres mo kunak, matay ka kuman. Kunak matan
Kinhan na kaya tagpasukata pa ya, nakaramutan, ipagarup na, gaputa adu ti seminar nga napananan, adu ti adal nga amunan, habang umad adu di jam amuan da, nguma nga tumayitimid da, tumultulang da pa'y din. Agsulsulat nila payag da, handa kaya ti pa isuro. Nang ronan di ubi padig ka ubing, kaiyas asayin ka ur-orden, nyamog na itan pader. Wang nga rod, amom, ngam di mayapla ibiyag mo. Kaya istorya ni Apo, ay bagbaga tatay ni Apo Leo. Kasano ti BEC yo, kasano mati ko hayo, kunanad to'y, kakaasin na po Diyos. Marian da dito'y, kunak, apaya, dagiti natangsit, na ipababada, dagiti nakatugaw ti trono, winarawarada, kunak mo. Takas jay, akala ko maagsisa tayo, kunayo, amuyo ti BEC. Amuyo ti simbahan sa karubaan, di BEC ko na tayo. Haan nga program, it's not a program. It's a way of life. Wagas ti panagbiag tayo. Haan lang religious activity. No di balbaliwan na biag tayo. Iso nga no, ijay buo nga sisa. Oray damagan nyo kadagito yun nini. Sang kaibagak kada ulit-ulitin nyo. No ijay may sa nga sisa, kaadapay lang nga natangsit, pungtilin nyo tasara na. Haan nga maibagay nga dasaram ijay sisa, taagkakabsat kay nga ron, awan na nga to, awan na bababa, the same. Uray ti parokya. Haan nga gapot at daakam mo, iso ti konak kadakwada, haan nga gapot at daakam nyo, ipagarupyo ko, nga maitantan o kayo baliktad. Kaya agserbikin ni Apo Diyos, damor nga maadal mo, damor nga agserserbi ka, damor nga maigamar ka itang simbaan, damor nga agpakpakumbaba ka. Tati lamisaan ti altar, lamisaan ti kinapakumbaba. Ni Apo Jesus nga perfecto nga simbolo ti kinapakumbaba, iso nga ti ramrambakan tayo ti altar, iso nga haan nga agbagay di pa nagserbim iti simbaan ken kinatangsit, iso nga ti ari ti kinapakumbaba. Kahanga gaputad da akam mo ka maririnam ijay pusom nga medyo adabasitan na mas lamangak ngam dagiti dadduma ay agikat kan. Madiya nga maibagay. Naslamot adag di taga Sibilya mo, tapo naka-uniforme da mo, tapo agdalos dan tumo ilagayam. Kawan nga agapumata naka-uniforme da, agapumata mayat di simbaan men, isote ko nakadakwada na damari nayo nga batit nga panagtangsit, gaputa adda kay dito, iwuno adda tayo uniforme yo, agikat kayo na kay maisalakan. Haang kay nga umas asidag tipan nakaisalakan, umad adayo tayo tipan nakaisalakan. Isang orong no daduma, uri dagiti gift, kada talent tayo no daduma, kada ikatin na kumata apaya, no adda rumusing nga kinatangsit nga pagpanakalitan, maabak tayo. Dahil ito ibagbaganan ni, no adda panganan, hangkay mapan agtugaw, ijay, lamisaan dahil ti ari, hangkay paawagan ti maestro. Kano daduma ka, in-enjoyan tayo mata maawagan ti, yes ma'am. Apo, feeling ka mo. Iso nga ti awag ko kadagito, itap na nasusosyahan, wan dunya, unak ata, feeling dunya, dangar ti simbaan, di man, ikanda ni Apo Padi ti kape na, kape father, for praise only. Kasla dunya, so ti awag ko kanya doon daduma, kadunya, tad nga maitanok na barbaring malabsan da langit. Tano dadumahan di iti ibagbagahan na dito, ebanghelyo tayo kakabsat. Hantay nga paawagan ti maestro, haan nga agpangato. Uray no, adu dagiti kakabsat tayo, adu man dagiti ma-appreciate nga kakabsat nga uray no nalaing da, adu ti involvement da, ngam di puso da, awan ti kinatangsin, haan mo pa'y madlaw, ida nga agpangato, adamo dagiti, agdadamo, apo nakatugaw labasit, adla ka mo piling nan, isumot ti Apo Diyosan. Kasla mo inaunangam ni Apo Diyosan, kasla sakbay nga naparso alubong ka addan, ala naturay mo ten, haan, ala kakabsat nga taga Santol, kaharit ka da kayo, da kayo ti rupa, ang pipisi kayo haan, da kayo ti rupa ti simbaan.
Sino ti ekspektaran tayo nga mangidaulo ti panagkaykaysa, panagkakapya, kinapakumbaba. Sino ti pa ekspektaran tayo nga mangsuporta ti programa ni Apo Padi. Dahil awan ti bahid na nga panagserbi kadagiti kalugaran tayo. Sino ti ekspektaran tayo? Dahil hanga makimismisa. Adayo da kayo Data pinili na kayo. Mapantay ag pilgrimage. Napantayo diya agpasyar. Feeling mo ko mas lamang ka man ngam ni kumari mo tanga na itugot. Hang imay sakla na pili. Itirak mo tay bag ko. Nadakas jay na alaha amot nga day ti puntos na ngem ti ibagbaga tayo da kayo nga napili da kayo nga adda akem na isugorod nga napili kayo isugorod nga adda akemyo tada kayo nga ti pakakitaan ti trabaho kunak iti parokya dagitoy kakabsat ko diya mo no kabsat dak ibagak kadakwada, hami matrabaho amin. Ni Apo Diyos, impaiman na kada tayo dito nga trabaho. Kada kayo ti katulungan. Da kayo ti katulungan nga mangiwaragawag tinaimbag nga damag. Ketika harunan no sika mang dadadaal. Tunggal meeting, makiap-apa ka. Ada programa, kontrabida ka. Ada mayat nga iyuswak ni Apo Padi. Ada bukod mo nga di ka mo sumurot. Tanalalaing ka nga rod ngam ni Apo Diyos. As ano nga rod? Anya nga rod? Amuyo ti, ada may nga, di man, ada may nga nagtok kada kami nga pastor, di amo na, ada ni Puleyo, edit, ada di seminaryo, edit. Pastor Isuna, na-convert, nagpadi. Amuyo ti kunana, amuyo ti paborito mi nga papanan kunana. Di parokya nga agap apa di padi, PPC, ken di ay dagi di padi, ken dagi di tattao na kunana. Nalakaasirken ko na ngam na di parokya ka solid napintas ti panagkaykaysada agsaysayang kala pagpletem nga mapan agsaysayang kala oras mo panawam stability anya ti ibagbaga na ditoy no ibiyag tayo ti panursuro no ibiyag tayo di ibagbaga tayo nga panagkaykaysa uray ti kalaban uray ti demonyo agsangit. No adda pa nagkaykaysa di may sa parokya no adda kinapakumbaba ngamin ti demonyo gud kaari ti tangsit ni Apo Hesus ari ti kinapakumbaba no makita nang adda kinapakumbaba nga agkaykaysa uray ti demonyo marigatan ngam no nakita na nga nawaran nakita na nga agtitinang sitan nakita na nga adda mula-mulaan na nga rod mati kinatangsit ti puso tonggal maysa no adda mangpadpadakkelan mangrugi nga agragsaken. This is our mission. Although ti simbaan tayo, rise and fall nga kuna tayo. Adder giti agpangato, no daddo mabumagsak, adu dagitay mainspiraran, addamo dagitay maupay, ngem daytoy ti simbaan tayo. Kalaglagipon tayo ni Kristo nga pangulo tayo isulaeng ti maestro tayo. No amin nga aramid tayo para kin Kristo, sigurado mangabak tayo. No amin nga ganwat tayo pakidaydayawan ti Apo sigurado agbalaygi tayo. Ngam no addanayon na nga datayo ti maidaydayaw mangrugi tayon nga mailawlaw. Nailawlaw da Apoleo nakadanon da di Santa Lucia nya. No do panunutan tayo nga di grupo tayo ti madaydayaw awanen mangrugi tayon nga agpukaw. Iso nga agsubli tayo nga agsubli para kin ni Apo Hesus amin.